Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Восстановить. Кире ҡайтарыу. Восстановить в должности. Вазифаһына кире ҡайтарыу. Восстановить в должности. Вазифаһына кире ҡайтарыу. Суд отказался восстановить Александра Филиппова в должности вице-мэра. Суд Александр Филипповты вице-мэр вазифаһына кире ҡайтарыуҙан баш тартты. Суд отказался восстановить Александра Филиппова в должности вице-мэра. Суд Александр Филипповты вице-мэр вазифаһына кире ҡайтарыуҙан баш тартты. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».